Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech en Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia vir, an zwar iwwer d'Knuppautoen. E Knuppauto. E Knuppauto ass e klengen, elektresch bedriwwenen Auto mat zwou Plazen, dee ronderëm mat décke Gummisbore géint ze haart Stéiss geschützt ass. Donc il est protégé do par du plastique, des bords en plastique contre des coups. Stéiss, dat ass de Pluriel vu Stouss. Jo, an dann hei. Also hei steet do jo Stéiss, dat ass de Pluriel vu Stouss. Knuppautoe fënnt een op Kiermessen als Attraktioun. Kiermes, Fête foraine, jo. E Knuppauto kritt seng Energie iwwer eng Staang, déi hannen um Auto festgemaach ass an déi op engem Drotnetz reift, dat iwwer der Pist festgemaach ass an ënner Stroum steet. Ah jo, hei ass déi Staang, gell? An déi kënnt uewen widder esou en Netz, dat Netz ass aus Drot. Voilà, c'est une grille. An äh, voilà, vun dohier kënnt de Stroum. C'est de là que vient l'électricité. Ja, déi fueren net mat Bensin, ass jo wouer. Hey! Knubbautoen. Äh, dat war also den äh, Virgänger vun den Tesla-Autoen. An dann ganz kleng Kanner, Fraen, déi an aneren Ëmstänn sinn, an al Leit solle vun de Knuppautoen ewech bleiwen. Ënner Fraen, déi an aneren Ëmstänn sinn, dat sinn also Fraen, déi e Kand erwaarden, qui sont enceintes, och ganz kleng Kanner an al Leit, donc des personnes âgées, si sollen ewech bleiwen, c'est trop dangereux, n'y venez pas, n'utilisez pas ces Knuppautoen. Voilà, dat ass also eng Attraktioun op der Schueberfouer an ech sinn ëmmer ganz gär mat de Knuppautoe gefuer, wéi ech kleng war. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir.